Estrada ligasaun suku Edi ba suku Aitutu aat difikulta agrikultór atu fa'an produtu lokál ba merkadu. Postu administrativu Maubisse koñesidu nu'udar sentru agríkola Timor-Leste, maibé kondisaun estrada aat entre suku hirak ne'ebé sai sentru agríkola, sai preokupasaun ba agrikultór sira, hodi fa'an sira-nia produtu lokál ba merkadu, liuliu iha tempu udan. Autoridade lokál rekoñese durante tinan 20 depois sukungan, problema estrada, eskola no eletrisidade sai nafatin preokupasaun ba komunidade iha área rurál. Dala barak ami hato'o, husi aldeia hato'o ba suku, suku hato'o ba postu, postu ba munisípiu, munisípiu ba nasionál, realidade la iha liu. Triste uitoan tanba saida? Ukun an ida-ne'e ne'e, povu ne'e menikmati mak saida? Menikmati mak estrada, eletrisidade, bee moos. Maibé ukun an ida-ne'e, ema ne'ebé mak asesu duni, maibé ami durante ukun an tinan 20, maibé to'o agora nunka. Ba Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse, administradór postu Maubisse rekoñese suku Aitutu nu'udar área ne'ebé durante ne'e iha poténsia boot ba produtu lokál, liuliu kafé, koto no produtu lokál seluk. Liga hosi área suku Edi mai suku Aitutu, ne'e estrada ne'e hahú loke ona maibé sei kondisaun seidauk di'ak. Liuliu tempu udan hanesan ne'e, transporte públiku atu liu ne'e sei araska hela. Hakarak, em nome komunidade suku rua ne'e, suku Edi no suku Aitutu, espesialmente aldeia Ulolo ho aldeia Maulef. Husu ba governu, liuhosi Ministériu Obras Públikas atu apoiu eskavatór ruma para bele mai loke luan tan, tanba iha área rua ne'e ne'e produtu lokál barak tebetebes. Liuliu mak kafé, koto no seluk tan. Aleinde problema estrada, problema seluk ne'ebé kontinua sai nafatin preokupasaun ba komunidade iha suku Raitutu mak la iha asesu ba eskola no liña eletrisidade. Suku Aitutu iha aldeia sia mak hanesan Aihou, Airakalau, Betulala, Goulolo, Hatubuti, Lebututu, Lentutu, Maulefo no Rusulau.